y toda la banda que nos acompaña para las cámaras de Miramar TV. Queremos a la gente que nos acompaña poco a poco en este programa. Queremos darle la bienvenida, por supuesto, esperando que se pase en un ratito súper de lujo. Vamos a empezar a bailar, gozar, disfrutar. En esta noche lo que queremos que ustedes se vayan bien bailados, se vayan bien gozados. Ya se va Pitufina, el Chino, el Moluco, el Yana, el Cufé, el Jefe, la pinche como maldita loca. A huevo, señores, vamos a bailar también un clásico de nosotros. Y bueno, esperamos que lo bailen los dos y lo disfruten en esta noche. Vamos a bailar esa cumbia, queremos que se llene la pista, porque hoy venimos a bailar, hoy venimos a gozar, sí señor.
Chiquiza. En especial para el César. Y bueno. Bueno, señores, hemos avanzado apenas al primer temita de la noche. Yo digo el pollo, siempre el poderoso colombiano. Pinche puto. Señor, vamos a ver también que se lo quieren aplicar, en especial para mi compadre, la fuerza verde. La fuerza verde de Loma Navarro, mi compa, mi carnal, Sonido Libertad, que próximamente amenaza con volver más fuerte que nunca. Así que vamos a ver esa cumbia que nos dice. Vamos a ver esa cumbia, se llama la cumbia de todos, la cumbia de mis amores. Y bueno, queremos que se lo baile, queremos que se lo goce. Báilalo y gózalo y escúchalo. Dice la familia Mendoza. Hasta el servidor. Venga, hay que poner la segunda libertad. El Santo Libertad y su Pinocha. Juan Carlos Mendoza. Hasta el domingo. Mi compadre Dios Supremo. El grandísimo Dios Supremo. El casi la chota. Y la loca. Perdona. Lleve. Chino. Chino. El gran y la loca. Dice, ¿dónde estamos, mi maníaco? El primer vacío, su bicho no pudo llover, y el duende contigo, fue baje, siempre con la que se le moja.
Así se baila, así se goza. Escúchalo, mi verdad. Y será los 14. El Piquín. El Chorro. César. Y toda la mano miserable. Y toda la mano miserable.